Nyob zoo, nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Hnub i na, peb mus ua ib qho hauj lwm yom, ces kuv hnov na yom, kuv hnov ib qho lus tsis tshua zoo nkauj thiab tsis tshua zoo mloog pes tsawg yom. Yog li ntawd ces hnub no kuv nyiam ua video yom, ces kuv thiaj los ua na. Yog li ntawd ua ntej no yom, raug leej twg los thov zam txim yom, tab sis yog hais tias koj muaj ib tug cwj pwm no ces koj tau hloov zog yom, tsis yog kuv thuam, tiam sis kuv xav pab koj ib qho kev support na yom, support ntawm kuv tus kheej na. Yus yog ib tug coj yom, tseem ceeb cov hauv nab na, yus twb yog ib tug coj na, yog ib tug paub tab na yom. Nyob ntawm pab pawg neeg coob coob, koj yeej tsis paub hais tias tus twg yog tus neeg lwj neeg liam, tus twg yog neeg quav yeeb quav tshuaj yom. Ntsia ntsej muag xwb tsis paub. Yog li ntawd, nim no yus hais ib yam dab tsi mus tas ces kuj hais raws li qhov uas yog xwb yom. Yus txhob mus tias nej cov neeg quav yeeb quav tshuaj na yom, tus no tus nrad tus pem na, yus txhob mus hais li ntawd. Yog tias koj hais li ntawd yom, zoo rau koj hais tiam sis mas tsis zoo rau sawv daws mloog na. Ib tug neeg zoo li kuv yom, tsis paub qab hau li kuv na, twb mloog twb tsis zoo mloog lawm yom. Yog li ntawd ces yog cov paub ces lawv haj yam hais thiab los yuav tsum hais luam xwb. Yus txhob tso coos hais tias nej cov neeg quav yeeb quav tshuaj no yom. Qhov no tsis yog tias kuv tsis pub nej hais na, kuv yeej pub nej hais os, tiam sis mas nws tsis zoo rau sawv daws mloog xwb. Yog tias koj yog ib tug neeg paub tab yom, thiab koj yog ib tug neeg coj sawv daws na, los yog tias hauv nab no yom, ces koj yuav tsum tau pauv ib qho cwj pwm me me no yom. Tsis hais tham pem, tsis hais sab laj, lossis tsis hais yog muaj kev sib daws plaub ntug pom, los yog tias muaj nom muaj tswv tuaj tej no yom, thov kom txwv txhob hais lo lus ntawd. Lo lus ntawd yog ib lo lus uas tsis zoo mloog na yom. Yus twb yog ib tug paub, yog tias yus hais lo lus ntawd ces yuav ua rau luag tej ntsia ntsia yus na. Li ntawd kuv thiaj los ua qhov video no yom. Thaum kawg no thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo yom. Ua tsaug na.